Baik, selamat siang, salam sejahtera kepada semua. Jadi dalam beberapa menit yang ke depan ini saya ingin menjelaskan sedikit mengenai isu NCR yang perlu kita pahami. Jadi ini slide ini adalah khusus dibuat untuk kumpulan kita yang memperjuangkan hak kita terhadap tanah. Jadi saya namakan pembentangan ini sebagai NCR, yang pada saya adalah suatu hak yang walaupun populer, tapi adalah suatu hak yang kabur tanpa dimengerti dengan banyak. Jadi saya ingin jelaskan apa itu NCR daripada pengertian perkataan Native Customary Rights itu sendiri. Wujudnya NCR itu, Native Customary Rights, dalam bahasa Melayunya berarti hak adat bumi putra. Dia adalah hak secara adat bagi bumi putra. Namun begitu, ada kekaburan, ada kekeliruan dalam NCR itu sendiri, sebab wujudnya satu lagi NCR yang terbitnya daripada Native Communal Reserve, juga NCR yang artinya adalah Reserve Komunal Bumi Putra. Jadi jelas NCR sebenarnya adalah ada dua jenis NCR. Jadi ini yang perlu saya perjelaskan, sekurang-kurangnya memberi penjelasan tentang perbezaan masing-masing. The Native Customary Rights, hak adat bumi putra, dia berbeza dengan satu lagi NCR, Native Communal Reserve, yang berarti Reserve Komunal Bumi Putra. Jadi kalau yang pertama tadi adalah bercakap mengenai hak, NCR itu adalah hak adat bumi putra, Native Customary Right. Yang keduanya adalah Reserve Komunal Bumi Putra, merujuk kepada wilayah atau kawasan ataupun tanah. Dua-dua itu adalah Native Communal Reserve. Jadi sepertinya ada tindanan NCR itu ada dua. Jadi perlu mendapat penjelasan untuk pengetahuan yang lebih baik bagi semua kita. Baik, saya ingin perjelaskan perbezaan antara kedua ini bermula daripada asalnya. Kedua-dua itu dari mana wujudnya. Jadi Native Customary Rights, NCR yang pertama itu asalnya daripada adat orang asal atau adat pribumi atau adat bumi putra itu sendiri. Jadi kita namakan undang-undang adat lah. Artinya itu asalnya, bagaimana ya wujud itu adalah karena amalan daripada orang-orang dulu yang diwarisi dan diturunkan. Dengan syarat amalan itu berterusan sejak sebelum tahun 1958. Jadi itu NCR yang pertama itu asalnya adalah daripada adat, tradisi. Oke, itu hak adat bumi putra. Yang keduanya adalah Reserve Komunal Bumi Putra. Itu wujudnya adalah oleh kerajaan negeri. Jadi dia diwujudkan, dia dibentuk ataupun direka ataupun mudahnya dikatakan sebagai demikian oleh kerajaan negeri melalui proses pengisytiharan. Jadi ada proses yang kemudian seperti menjadikannya demikian melalui pengisytiharan yang diwartakan di bawah Kanun Tanah, Section 6 Kanun Tanah. Jadi apa itu perbezaan yang pertama antara kedua itu? Ya, yang pertama tadi adalah wujudnya daripada adat, yang keduanya adalah wujudnya daripada keputusan kerajaan melalui pewartaan.
Baik, itu yang pertama. Jadi saya ingin beri contoh yang dikatakan sebagai Reserve Komodo Putra atau Native Communal Reserve ini, juga disebut sebagai NCR ini, yang diwujudkan oleh kerajaan. Sangat ini yang banyak antara kita ingin melihat terjadi sekarang ini, terutama dalam konteks kita sedang tercari-cari apakah boleh NCR kita wujud. Jadi ini adalah satu contoh. Sarawak Government Gazette. Jadi yang Reserve Komodo Putra NCR, Native Communal Reserve ini diwujudkan oleh kerajaan melalui Gazette inilah. Jadi yang diwujudkan di bawah Section 6 Kanun Tanah. Contoh ya. Jadi maksudnya dengan Gazette itu maka rasmilah suatu kawasan itu dikatakan sebagai NCR, suatu kelompok. Nah yang kedua, perbezaan antara kedua ini, yang Native Customary Right dengan Native Communal Reserve ini, adalah daripada jenis hak itu sendiri. Now, Native Customary Rights adalah hak pemilikan yang sedia ada dan dilindungi oleh perlembagaan. Dan dia tidak bergantung pada surat tanah berdokumen. Ada surat tanah atau tidak, dia tidak bergantung kepada surat itu untuk mengatakan dia ada hak. Oke, dan perlembagaan melindungi hak itu. Sementara yang satu lagi ini, yang Native Communal Reserve ini, dia adalah hak yang perlu ditunjukkan atau perlu dibuktikan dengan pemilikan lesen. Jadi untuk apa pula? Untuk menggunakan tanah yang diberikan oleh kerajaan itu, yang diwartakan itu. Untuk menggunakan saja itu artinya usaha guna tanah itu diberi lesen dan bukan hak pemilikan tanah itu. Itu perbezaannya. Sementara yang pertama tadi dia ada hak pemilikan, yang kedua itu dia tidak ada hak pemilikan, cuma hak untuk menggunakan tanah. Baik, itu perbedaan antara Native Customary Rights dengan Native Communal Reserve. Itu dari segi haknya. Bagaimana pula dengan asas undang-undang? Daripada pandangan undang-undang, apakah ia dinilai sebagai suatu yang kukuh dari segi undang-undang? Native Customary Right dari segi undang-undang, daripada asas undang-undangnya adalah berlandaskan kepada adat dan amalan tradisional. Dan keputusan mahkamah dan perlembagaan persetujuan juga merujuk kepada asas itu, bahwa ia betul-betul berkuat kuasa lah. Jadi benda ini adalah diiktiraf dari segi undang-undang mengikut keputusan mahkamah yang pernah ada dan perlembagaan persekutuan. Sementara Native Communal Reserve pula, jadi landasannya ataupun asasnya yang menjadikan dia kuat dari segi undang-undang adalah Kanun Tanah Sarawak itu sendiri, Sarawak Land Code. Jadi khususnya dalam pengisytiharan dan warta daripada menteri. Jadi bila menteri sudah cakap ini dia, itu adalah asasnya dari segi undang-undang. Jadi kedua-duanya memang ada asas undang-undang. Cuma rujukan asas itu dia berbeza. Yang pertama tadi adalah pada adat dan amalan tradisional yang terus-menerus yang diwarisi. Sementara satu lagi adalah yang ditentukan oleh menteri. Baik, satu lagi adalah perbezaan dari segi surat tanah rasmi. Jadi NCR yang kita sebut sebagai Native Customary Right itu tidak ada, biasanya tidak diberi hak milik secara rasmi dan tidak ada juga surat rasmi untuk itu. Walaupun pemilik sebenarnya boleh memohon untuk
buat survei, menyukat kawasan, dan kemudiannya diberi hak milik itu, diberi dokumen pada itu. Biasanya rata-rata, terutama dalam konteks kita di Sarawak, tidak ada surat yang resmi yang kita nampak meluas. Sementara untuk yang satu lagi, Native Communal Reserve ini, tanah itu dimiliki oleh kerajaan, sebenarnya state land, dan digunakan oleh masyarakat, oleh community, dan oleh itu individu tidak memegang pemilikan terhadap Native Communal Reserve ini. Jadi artinya ada perbezaan juga di situ. Dan dari segi dokumentasi, Native Customary Rights tidak biasa kita menemui surat tanah yang resmi, sementara untuk yang Native Communal Reserve ini adalah jelas. Ia adalah satu syarat untuk menunjukkan pemilikan. Apa namanya? Bukan pemilikan, tapi hak guna. Pemilikan adalah pada kerajaan. Satu lagi adalah extinguishment of this NCR ini, pemadaman. Jadi seperti dalam konteks kita di Belaga, kita sudah tahu bahwa hak NCR kita, Native Customary Rights kita itu sudah dipadamkan, so di-extinguish. Dan namun begitu perlu dikatakan bahwa pemadaman Native Customary Rights itu hanya boleh cuma melalui proses undang-undang yang jelas. Satu, yang keduanya adalah notis yang jelas. Perlu diberi notis lah, notis awal tentang niat ataupun rencana kerajaan untuk memadam ataupun menghilangkan hak itu. Dan yang seterusnya adalah syaratnya adalah pampasan yang adil. Itu adalah syarat untuk pemadaman Native Customary Rights atau hak adat bumi putra itu. Sementara yang Native Communal Reserve ini pula boleh dibatalkan oleh kerajaan. Jadi kerajaan yang beri dan kerajaan juga yang membatalkannya. Dan walaupun dia mesti dilakukan secara adil tanpa menyebabkan penindasan. Jadi dalam kata lain, kedua-dua ini boleh dipadamkan, boleh dihilangkan, boleh dihentikan. Dan seterusnya kita perhati pemilikan terhadap tanah. Native Customary Rights itu sering merujuk kepada pemilikan tanah. Jadi dalam kes ini untuk Native Customary Rights, NCR yang kita selalu pikir dalam yang dimiliki oleh kita secara temurun itu, community atau individu asli dalam masyarakat peribumi ataupun bumi putra dianggap sebagai pemilik dengan kepentingan property pemilikannya walaupun tanpa hak milik rasmi. Surat rasminya tidak ada, tapi tanah yang dirujuk sebagai milik kita dari kacamata NCR itu adalah kita punya, community yang punya atau individu yang punya sebab ia diturunkan. Sementara yang Native Communal Reserve ini pula pemiliknya adalah negeri, state land. Dan community yang punya hak untuk menggunakannya sebab mereka diberikan lesen untuk memegang hak itu. Hanya untuk guna saja, tapi bukan untuk memilikinya. Jadi itu perbezaannya di sini ya. Community atau individu dalam konteks Native Customary Rights itu dia punya, walaupun tidak ada bukti ataupun hak milik rasmi secara dokumentasi. Baik, itu secara ringkas perbezaan-perbezaan yang saya nyatakan, yang saya ingin tunjukkan kepada saudara-saudara mengenai NCR yang dua ini yang barangkali menyebabkan banyak kekeliruan bagi kita. Tapi perlu dinyatakan bahwa kekaburan ini sepatutnya semakin diperjelaskan. Itulah harapan saya dalam slide ini, menunjukkan bahwa ada dua jenis NCR,
Ada perbezaan antara keduanya, tapi perlu kita ketahui perbezaan-perbezaan itu. Jadi itu saja daripada saya untuk sesi ini. Saya harap ada lagi sesi-sesi ke depan untuk beri penerangan untuk beberapa hal yang barangkali boleh membantu kita dalam perjuangan kita bersama. Dan Tuhan memberkati perjuangan ini, dan selamat petang untuk semuanya.